Auzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin el-emin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi işrah li sadri ve yessir li emri ve hlul uqdeten min lisani yefqahu qavli. Subhaneke la ilme lena illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fahme lena illa ma fahemtena inneke entel cevadul kerim. Muhterem ve aziz cemaat! Allahu Taalânıñ rahmeti, bereketi, selâmı üzeriñizge olsun. Allahu Taalâ bütün işlerde sizlerge yardımcı olsun, inşallah. Bütün işleriñizni eñ güzel şekilde yapmağa sizlerge nasip eylesin. Kene de Ne içün acaba rubrikasında sizlernen berabermiz ve sizden kelgen suallerge cevap berecekmiz. Mına bugün bizlerge soraylar, deyler ki, tuz yerge sepilse, qavğa ola derler, bu doğrumı acaba? Endi aytqanımız kibi, yani yahşılıq, yamanlıq er şey Allahtandır. Biz Allahqa işansaq, Allah'ın istegeni işlerni yapsaq, Allahu Taalânıñ mutlaqa yardımı bizim üzerimizge olur ve hiç kimse bizlerge bir zarar da ketirip olamaz. Tabiy, mında böyle bir sual soraylar, deyler ki, tuz yerge sepilse, qavğa olur. Öyle bir şey yoq. Yani kerçekten tuz sepilgeni vaqıt qavğa olur degen şey yoq. Yani çünki o, nasıl deyim, endi aqayğa bağlı, bir baqarsıñız, apay tuz sepse, belkim kerçekten de qavğa eter, başqası etmez. Amma o adamın da qavğa etmek içün illâ ki tuz sepilmesi degil, er şey sepilse de qavğa etmesi mümkün. Lâkin biz müslümanlar olaraq bilemiz ki, kerçekten de tuz olsun, ötmek olsun, su olsun, er şey olsun, ne bizge Allahu Teala bizge bergen olsa, o bizge bir nimettir. Biz nimetke, kerçekten de nimet bir emanettir bizlerge, biz emanetke sahip çıqmaq kerekmiz, hiyanet etmemek kerekmiz. Çünki alıp da, meselâ, tuznı yerge sepmek her ne qadar belkim Başqa yerlerde öyle olmasa da, bizde Qırımda er daim tuz baya çoq edi. Uzaq yerlerden mında kele ediler o tuz içün, amma kene de sepilse de bu şekilde, bu yaman çirkin işten adamları uzaqlaştırmaq içün qartlarımız aytqan ki, işte qavğa olur, belkim bu tekrar toqtatır dep, kerçekten de o manada aytılğandır. Amma bilemiz ki, o sadece adamları bundan uzaqlaştırmaq içün aytılğan, yoqsa din boyunca öyle bir şey yoq. Biz din boyunca bilemiz ki, er şey nimettir, biz hiç bir Nimetniñ yerge tökülmesini, sepilmesini istemeymiz, çünki bunları olmağan ve bunlara muhtac olğan çoq adamlarımız bar. Onıñ içün Allahu Teala bizge bergen bütün nimetlerge biz haqqınen saip çıqayıq ve er daim Allaha Allahu Tealağa şükür eteyik ki, Allahu Teala cümlemizniñ üzerinde, milletimizniñ, ümmetimizniñ üzerinde bütün nimetlerni ziyadetsin inşallah. Allahu Teala bütün dualarıñıznı qabul ve maqbul etsin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekâtuh.